اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден имам Нававий рагьимагьуллагь сайлап оьзю жыйгъан 40 гьадис бар. Бек агьамиятлы бусурман болгъан адамгъа. Шо гьадислерден 29-нчу гьадис, иншааллагь, эсгережекбиз. Аллагьу Таала бу гьадисге гёре юрюмеге магъа да ва сизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه. Муаз асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Жабалны уланы. قلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أخبرني بعمل يدخلني الجنة. Магъа хабар бер алай амалны гьакъындан, мени женнетге гийиреген, ويباعدني عن النار, жагьаннамдан арек этеген. Гийирме чи, не билейим, жагьаннамдан арек этеген амалны магъа айт деп тиледи. Башгъа риваятда айта, имам Агьмад риваят этген, Муаз айтгъан, Жабалны уланы, Пайхаммаргъа: «Мен сагъа бир калиманы сорама сюемен, мени аврутуп тура, пашман этип тура». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Сора, не къыйынынг бар? Не зат сюйсенг, сора», — деп айтгъан. Шо вакъти муна шу хабарны сорады деп айта. Женнетге гийиреген амалны хабар бер, жагьаннамдан арек этеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: «لقد سألت عن عظيم». Сен гьали сорадынг, деди, бек уллу затны. «وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه». Амма о енгилдир, кимге Аллагьу Таала енгил этген буса. Аллагьу Таала къыйын этсе, о къыйын болажакъ. О саялы Аллагьу Тааладан биз тилеме тарыкъбыз ва себеплерин тутма тарыкъбыз, Аллагь бизге енгил этсин деп. Биринчиси, «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Бир Аллагьгъа къуллукъ эт. Халис кюйде, гьеч ортакъчы тутмай. «وتقيم الصلاة». Намаз къыл, Аллагь борч этген намазланы айрокъда. «وتؤتي الزكاة». Закатынгны бер, Аллагьу Таала борч этген. «وتصوم رمضان». Рамазан айда да ораза тут. «وتحج البيت». Гьаж къылмагъа да бар, гючюнг чата буса. Гьали шуну булан кёп адам, муна шуланы этсек, шуну гёрюп къоя ислам дин деп. Амма ислам динни кёп минглер булан ислам динни буйрукълары бар. Аллагьу Таала борч этген. Аллагь гьарам этген затлар бар. Намаз да къылып, ашап-ичип юрюп турса, Рамазан айда да ораза тутмаса. ثم قال, сонг айтды. Пайхаммар оьзю айта тура гьали бугъар: «ألا أدلك على أبواب الخير؟» Мен сени бары да яхшылыкъланы къапуларына тюзлемейми деген. Янгыз бир яхшылыкъ тюгюл, къапусу, шондан гирсенг, шо амалны этсенг, бары да яхшылыкъланы къапусуна гиресен. «الصوم جنة». Ораза сагъа сакълыкъдыр деп айтды. Жагьаннамдан да, гьар бир гюнагьлардан да. Ай, оразаны кёп тут. Рамазан айда да, итли гюн, хамис гюн, шаввал айны алты гюн, сюннет гюнлерде оразаны кёп тутгъан чагъы сагъа, шо сагъа защитадыр деп айтды. «والصدقة» буса, садагъа да эт. «تطفئ الخطيئة», этген гюнагьларынгны сёндюре деп айтды. «كما يطفئ الماء النار», сув отну сёндюрегенде йимик. Аллагьу Тааланы ачувун сёндюре садагъа. Шо гюнагь этген заманында бир зат хата ишинг болса, тез садагъа эт. Гьали бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали яхшылыкъны къапуларына тюзлей тура. «وصلاة الرجل من جوف الليل». Гече туруп къылагъан намазынг. О да яхшылыкъны къапуларыдыр. ثم تلا, арты булан Къуран аят охуду: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون», деп шу эки де аятны да охуду. Ай, къабургъаларынг гече ятгъан заманда туруп юхлайгъан еринден, яссы намаз да къылгъан, тек эртен намаз болгъунча гече туруп тагьажжуд намаз къылмакъгъа геле. Аллагьдан къоркъуп, Аллагьны женнетлерин умут этип турагъанлар деп айта. Оьзлер берген затлагъа Аллагьу Таала садагъа этегенлер. Шолар арты булан Аллагьу Таала айта Къуран аятда: гьеч нафс билмейдир Аллагьу Таала оьзлерден яшыртгъын, оьзлеге гёрсетмеген, гёзлерин сююндюреген затлар, нечик уллу зуваплар онгаргъан оьзлер этген затлагъа деп, шу намазны артындан Аллагьу Таала шулай деп къойгъан. Шончакъы да уллу болагъан саялы зувабы, айтып болмайгъан саялы шо кюйде къойгъан. Къуран аятны охуп. Арты булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: мен сагъа уьйретмейимми бар затны башын, багъанасын, уьстюн? О заман айтды деп айта: я Расулаллагь, уьйрет, я Расулаллагь. رأس الأمر الإسلام, бар затны башы бусурман болмакъ. Адам башы болмаса, адам боламы? Шону йимик бусурман болмаса, не этип къойса да, мунафикъ буса, намаз къылгъан булан, ораза тутгъан буса, мунафикъ деп айта, лицемер адам. Ондан бир пайда да ёкъ. О саялы башы бусурман болмакъ. وعموده الصلاة. Сонг буса ону багъанасы намаздыр деп айтгъан. Адам башы, къолу, буту болгъан булан аркъа сюеги болмаса, бузулгъан буса аркъа сюеги, ондан адам боламы? Шону йимик бусурман динни шу аркъа сюеги йимик адамны намаздыр деп айта. وذروة سنامه الجهاد. Гьали сенекни башы лап учу деген йимик, шолай лап уьстю الجهاد, къазаватдыр деген. Къазават, къардашлар, эки тюрлю бола. Къазават этмек оьзю булан, нафсы, гьавасы булан, ва къазават этмек душманлар булан. Биринчилей, оьз нафсы булан къазават этип болмайгъан адам, нафсын гьавадан сакълап болмайгъан адам давгъа чыгъып, къазават этип, хомурсгъаны да оьлтюрюп болмас деген. Бары да гюч сени ихласынгдан, сени гертилигинг болса, Аллагьу Таала давда да оьтежексиз, бар ерде оьтежек. Сонг айтды: мен сагъа уьйретмейимми, хабар бермейимми, шу бары да затны, гьали намаз, ораза, бар затны санады, шуланы барысын да сакълайгъан кюйню уьйретмейимми деген. قلت, мен айтдым: بلى يا رسول الله, уьйрет, я Расулаллагь, деп. فأخذ بلسانه, оьзюню тилинден тутуп айтды: كف عليك هذا, шо тилингни сакъла, деп айтды. قلت يا رسول الله, есим, гьей Аллагьны элчиси, бизин Аллагьу Таала сёйлейген тилибиз булан сёйлеген зат саялы тутамы деп гюнагьгъа? فقال ثكلتك أمك, ай, адар шей болсун сагъа, эс тап, деп айта. Арапларда къолланагъан сёз. وهل يكب الناس في النار على وجوههم. Жагьаннамгъа адамлар кёбюсю гирмекни себеби боламы дагъы, оьзлер бетлеринден яда буса танавларындан таба деп риваятда гелтире. إلا حصائد ألسنتهم, оьзлени тили жыйгъан затлар тюгюл эсе деп айта. Ай, шо тилинг булан сёйлеген затынг да амалгъа гире, яман амаллагъа. Кёбюсю адамлагъа тергеп къарасагъыз, кёбюсю адам шо тили булан буза деген затны айта. Яхшы затларын тили булан, яман затлагъа да кёп себеп болагъан саялы гёресен, шончакъы уллу затны эсгерген сонг, гече туруп намаз къылагъанларын да, оразаларын да, давланы да, ахыры тилге гелип токътады. Тил оьзю гиччи буса да, этеген гюнагьы уллудур деп айтгъан. وقد ورد, садагъаны гьакъындан гелген, яшыртгъын садагъа болмакъ, гьали Аллагьны ачувун сёндюре деп айтды. Хаталаны тайдыра деп айтды. Яшыртгъын садагъа تطفئ غضب الرب, Аллагьны ачувун сёндюре. Этдинг гюнагь, гюнагь этгенин билмейген адам ёкъ. Гьар ким биле оьзю гюнагь этген заманда. Бусурман адам гюнагь этгенден къыйналмай къалмай. Герти бусурман буса. Шо юрегин ашап тура, къайгъырып тура, я, шо гюнагь этдим деп. Амма иманы лап бузулгъан адам гюнагьны эте шат кюйде. Дагъы да артындагъы гюн бирдагъы этме сюе шо гюнагьны. Тамагьы кюйде къала шо гюнагьгъа. А бусурман адам нечик де напсы алданып гюнагь этип къойса, шо гюнагь шону ашап тура. Биревню бир жума, биревню бир ай. Шогъар къыйналып, къайгъырып тура. Шо саялы садагъа этип, неге къайгъыра дагъы? Шо юрегинде бираз Аллагьдан къоркъмакълыгъы бар. Аллагьдан уялмакълыгъы бар. Шо саялы шо адам къайгъыра. Шо садагъа этсенг, Аллагьу Тааланы шо ачуву сенден сёнер деп айта. Яшыртгъын садагъа яман оьлюмню де болма къоймас деп айта сагъа. Яман оьлюм нечик бола? Нече тюрлю яман оьлюм бар бола. Адам яман аврув булан, яман ийис гелеген аврув булан, яда буса бек мысгъылланып оьлмек булан. Яшыртгъын садагъа адамны арив оьлмеге насип этер. Масала, ата-анасыны янында, къардашларыны янында арив ятып оьлмеге, ёлда бир ерде ташланып къалмай. О саялы бирлери гече аш аркъасына салып чыгъа болгъан деп айта. Бирев де танымайгъан кюйде мискинлеге барып, берип-берип чыгъа болгъан. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта, огъар соралгъан заманда, садагъаны къайсы сыйлыдыр деген заманда, قال الماء деген, сув деген. Бир-бир адамлар, мен бай тюгюлмен, нечик садагъа этейим? Садагъаны кёп тюрлю маъналары бар. Гьатта гёресен, лап да сыйлы садагъа адамгъа сув ичирмек деген. Шону этип болмайгъан адам бар. Пайхаммардан гелген гьадис де бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من سقى مسلما شربة من ماء», ким бусурман адамгъа бир къултлама сув берсенг деген. Сув иче тура эдинг, алып магьди бир стакандан сув бердинг. Не деп айта? «حيث يوجد الماء», сув бар ерде. Оьзю де алып бола о сувну. Но сен алып тёгюп сувну шогъар бердинг, гьюрмат этдинг бусурман къардашынга. «فكأنما أعتق رقبة», бир къулну азат этмек йимик. Я, рабны освободить этмеге аз акъча тарыкъмы? Бай тюгюлмюсен, байлар этеген затны муна сув булан этип боласан. «ومن سقى مسلما شربة من ماء», ким бусурман къардашына сув берсе дей, бир ичимлик. «حيث لا يوجد الماء», оьзюнде сув ёкъ ерде. Не бола? «فكأنما أحياها», бир оьлген адамны сав этгенде йимик деп айта. Бир адамны сен оьле турагъан уланын яда къатынын, анасын сав этип къойсанг, нечик баракалла бере о докторгъа биздегилер? Нечик баракалла берегенин билмей. Не этме де къабул бола. Валлагьи, бир адамны гёрдюм. Гьажда оьзюнде Каабаны къырыйында бираз жума гюн имамгъа ювукъ барайыкъ деп баргъан эдик. Баягъы онда тез бармасанг болмай. Ювукъ бармакъ учун. Гюн тюбюнде исси болуп узакъ къалдыкъ. Я, бир уллу адам бар. Орта оьмюрдеги. Сувсабына сув беригиз, сув беригиз. Башым айлана, башы къыйын болуп тура адамгъа. Сув береген адам ёкъ эди. Ахырда бир хыйлы замандан сонг къырыйындагъы, артындагъы адам сувун берди. Шо сувун чыгъармай токътагъан эди шогъар. Я сен оьлеген даражагъа етишмегенсен. Лап ахырда гёрдюк, о адамны суву бар экен. Шо лап болмайгъан болуп, уже адам уже йыгъылгъан заманда шо вакъти чыгъарды. Муна. Шону затны англат. Шо адамны юрегинде иманы шончакъы да заип. О не бола ону Каабагъа ювукъ болгъанындан ону? О саялы тилин сакъламакъны гьакъындан да ата да, улан да гече туруп намазлар къылгъан, тагьажжуд намазлар. Бир сапарда ёлдашлар да болгъан. Уланы атасына айта: «Я, бизден къайры тургъан адам да болмады, бары да юхлап турду сав гече», — дей. Атасы уланына айтгъан: «Шу калималаны сёйлегинче, — деген, — шолар булан бирче сен де юхлагъан буса эдинг», — деген. А шо уллулукъ гелмеклик юрегинге. «Шолар булан бирче сен де юхлагъан буса эдинг, шу бар ибадатынгдан шу яхшы болду», — деген. «Шу яман болду», — деген. О саялы шолай тилин сакъламакъ, тил бар затны яллатагъан затдыр. Бирдагъы биз сизге де, бизге де бек арив гиччирек гьадис эсгерейим. Рамазан ай болгъан сонг, Рамазан айда йимик тюгюлбюз, къардашлар. Нечакъы сюйсек де, ораза тутмакъ адамны сакълай дедик. Рамазан айдан сонг барыбызны да гайкаларыбыз бош бола. Къайтарып оьз-оьзюбюзге къыйналма башлайбыз. Я, гьари, шу кююме тюшдюм алдын геле деп. Инсан хатагъа тюше. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде Аллагьу Таала айта: «Иннакум тухтиуна биллайли ваннагьар». Сиз гечелер де гюнагьлар этесиз, гюндюз де гюнагьлар этип. Шолай инсан заип зат, малайик болмагъан сонг. Тек Аллагьу Таала гече къарап тура деп айта, гюндюз ким гюнагь этген буса, тавба этсин деп. Ким гюндюз этген буса, гече къарап тура. Гече гюнагьлар этген бусанг, гюндюз Аллагьу Таала къарап тура. Бу гьакимлер, дюньяны адамлары йимик тюгюл Аллагьу Таала. Сени къабул этмей, тай, хатиринг къалгъан сагъа. Олай зат ёкъ. Нечакъы дюньяланы толтурагъан гюнагьлар этген буса да, Аллагьу Таала сен эки ракаат намаз да къыл, я Аллагьым, къайтып болду шу зат, геч деп тилесенг, Аллагь къарап тура деп айта сенден гечмеге. Шончакъы да шолай Аллагь рагьмулу. Шайтан сюе сен пашман болуп, къайгъырып тургъан. Лап да шайтан сюймейген зат, бу бусурман адам шат болуп, алгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр болсун, мени юрегим пашман болагъан саялы гюнагьымны этген деп, шогъар пашман боламысан, шо яхшыдыр. Амма сен нечакъы уллу гюнагь этсенг, артда пашман болмай къалмакълыгъынг бар чы, шо уллудур деп айта сени этген гюнагьынгдан деп айта. Юрегинг къыйналмай буса этген гюнагьынга, нечакъы уллу гюнагь буса да, шо къыйналмагъа юрегинг бар буса, шо уллу гюнагьдыр деп айта. О саялы, къардашларым, Икримадан гелген гьадисдир бу. Ант эте туруп гелтирген шу гьадисни бизге асгьабалардан. Шугъар агьамиятлы кюйде тынглагъыз. Ва яшавугъузда бир нече керен сама гечелер туруп юрютюп къарагъыз. Иншааллагь, шу гьадисни татывун, юрегигизде парахатлыгъын, баракатын табарсыз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Икримат айта Ибну Аббасдан, радияллагьу ангьу: «Ман интабагьа мин навмигьи», ким гече юхлагъан еринден айыкъса, яссы намаз да къылгъан, эртен намаз болгъунча гече айыгъып къалды, 2-лерде, 1-лерде. Факъала, айыкъгъан заманда айтса: «Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ولا إله إلا الله والله أكبر. Муну барыбыз да билебиз. Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар. Шуну айтдынг биринчиси. Экинчиси. Шуну айтгъан заманда نضر الله إليه. Аллагь шогъар къарар дей. Гьа, биревге звонок этсенг, телефонну гётермейми? Шону йимик сен шуну айтсанг, Аллагьу Таала сагъа къарар дей. Къарай, сен не сюе? Сен Аллагьны эсгердинг гьали. Не сюе деп Аллагь сагъа къарай. فإن توضأ غفر له. Шо адам туруп йиберип шо юхусундан намаз жувунса, Аллагь ол адамдан гечер деп айта. Намаз жувунгъан заман адамны къулакълары булан, гёзлери булан, авзу булан, къоллары булан, аякълары булан этген гюнагьлары гьар жувгъанда шолай тёгюле деп айта инсанны. Шончагъа да шолай зат намаз жувунмакъ оьзю де ибадат. Кёп адам эсине геле, гьали намаз жувунабыз намаз къылмакъ учун. Намаз жувунабыз намаз къылмакъ учун да бир. Шо намазгъа Аллагьны алдында токътагъынча тазаланмакъ учун да. Шо тазалай бары да насларынг. Шо опуракъны жувагъанда йимик гиймеге. Аллагьу Таала огъар рагьматны гёзю булан къарар. Бир. Экинчиси, намаз жувунгъанда гечер. Аллагьу Таала уже гечди сенден. Сонг уьчюнчюсюне къара. فإن صلى أربع ركعات. Муна эсгердик чи, намаз къылагъанлагъа болагъан зувапны арты-алды ёкъ деп санаву. Дёрт ракаат намаз къылсанг, يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب. Гьар ракаатда Алгьамны охуйсан, как обычно. Алгьамдан сонг, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ону да бары да бусурманланы кёбюсю биле, намазны артында охуйгъан. Аятул Курси дей огъар. Шону да охусанг. Бир керен. Сонг арты булан قل هو الله أحد. Шону охусанг, 11 مرة, 11 керен. غفر الله له البتة. Аллагьу Таала шексиз о адамдан гечер дей. قال, Икримат айта: والله الذي لا إله إلا هو. Мен Аллагь булан ант этемен. Къуллукъ этилеген оьзюнден къайры гьеч зат ёкъ. لقد سمعته من ابن عباس. Мен шу гьадисни, шу намазны гьакъындан эшитдим Ибну Аббасдан дей. Ай, Пайхаммарны асгьабасындан. وقال ابن عباس, Ибну Аббас магъа айтды дей шу гьадисни айтгъан заманда, ант этип: والله الذي لا إله إلا هو, Аллагь булан мен ант этемен, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. لقد سمعته من رسول الله, мен шуну эшитдим Аллагьны элчисинден, صلى الله عليه وسلم. Ай, сагъа шеклик этме ер къоймай. وقال, Ибну Аббас да айтгъан бугъар, гьадисни передавать этеген заманда: والله الذي لا إله إلا هو. Аллагь булан ант этемен, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир оьзю тюгюл эсе. لقد سمعته من رسول الله. Мен шону гьакъ герти кюйде эшитдим Пайхаммардан, صلى الله عليه وسلم, деген. وقال النبي, Пайхаммар да айтды дей магъа, Ибну Аббас айта, صلى الله عليه وسلم: والله الذي لا إله إلا هو, мен ант этемен дей, Пайхаммар ант эте тура, бир Аллагьдан къайры къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. لقد سمعته من جبريل. Жабраил малайикден мен де шуну эшитдим дей. Бу ант этмек, Пайхаммар ант этмесе де инанабыз чы барыбыз да. Инанмай боламы, Пайхаммар болгъан сонг? Ну, ант эте шо гьадис булан биз амал этсин деп. Шо гьадис булан биз этген гюнагьларыбызны чайып тайдырсын деп. Шайтан бизин аркъабызгъа минмесин, елемесин аркъабызны деп. Сонг айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: وقال جبريل, Жабраил малайик шу гьадисни магъа айтагъан заманда айтды дей: والله الذي لا إله إلا هو, мен ант этемен, къуллукъ этилеген бир Аллагьдан къайры гьеч зат ёкъ. لقد قال الله ذلك, Аллагьу Таала шуну герти кюйде айтды деп айта. Бу ант этмекни масъаласы бар да, англадыкъ, шону бизге гючлендирмек учун. Хата деп айтагъан зат этген гюнагьны сёндюрмек деген не? Неге айта сёндюрмек деп? От ягъылса, шо отну сен узакъ къойгъанча бек саллай уьюнг яллай, сёндюрме болмайсан. Шо хата къаркъарангда шо яман аврув йимик яйыла. О саялы гюнагьны этгендокъ арты булан намаз жувунуп, эки ракаат сюннет намаз къылып, Аллагьым, геч, болду, дагъы болмасгъа къаст этдим, Аллагь, деп. Муна битди. Шо отну лап башында сёндюресен. Бир-бир адамлар, я, гьажгъа баргъанда тавба этермен дей. Яда буса 50 йыл битгенде намаз башларман дей. Аллагь биле, огъар къоямы о вакътиге, не къаламы, бир Аллагь биле. Насиби къала къалса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, дёрт ракаат намаз къылып болмай буса да, булай да гьадиси бар. Ким гече туруп малны савагъанчагъа, мал сыйыр тюгюл, аз зат сютю бола. Шо савагъанчагъа туруп эки ракаат намаз къылса да, шо да гече туруп намаз къылагъанланы санавуна гирер деген. Ким гече туруп, къатынын да тургъузуп, оьзюгюз къарагъыз, нечик арив зат бола. Эки ракаат намаз къылса деп айта, Аллагьны кёп эсгереген эргишилерден, кёп эсгереген къатынгишилерден саналар деп айта экиси де. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Этген амалларыбызны бузмай, дагъыдан-дагъы артдырып, яхшы амалларыбыз Рамазан айдан сонг бир де кем болмай, Аллагьу Таалагъа шюкюр этегенлерден болуп, Аллагьу Таалагъа уялмакълыгъыбыз таймасын, я Аллагь. Бар затны башы уялмакъдыр. «إذا لم تستح فاصنع ما شئت», – деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уялмасанг, не сюйсенг эт, дей. Шо Аллагьу Таала береген уллу зуваплагъа, шонча берген женнетлени къадирин билмей, уятсызлардан болуп къалмакъдан мени де сакъласын ва сизин де сакъласын. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Къардашлар, Аллагьу Таала чомарт. Тек Аллагьу Таала бере деген заманда адамдан шу уялмакъны гьакъындан бир гиччи хабар айтайым. Аллагьу Таала айта: «Сиз шюкюр этсегиз, мен артдырарман», – дей. Шюкюр этмесегиз, Аллагьу Таала тайдырарман деген. Бир керен бир къардаш адам геле къардаш адамгъа. Арив яшаву эркин юрюй болгъан о бирисине. Гелип огъар айта: «Я, мени сагъа бир къуллугъум бар, – дей. – Шону сен болармысан кютюп, – дей, – мурадыма етдирип? Шону сен этгенингни сюемен», – дей. Ол да: «Этейим», – дей. «Тек мени де бар сагъа бир къуллугъум», – деп къоя. О адам биле, нечик о, «Сен этгенингни сюемен», – деп геле чи дагъы. О, «Боламысан?» деп де айтмай. «Сен этгенингни сюемен шону», – дей къаттырып. «Я, мени де бар сагъа бир къуллугъум», – деп, итти адам болгъан о. «Мен де сюемен шону сен этгенингни. Сен де болармысан этип?» – дей. «Боламан», – дей. «Яхшы, алайса, айт гьали, гьали сени къуллугъунгну», – дей. Ол да: «Шу сени байлыгъынг бар чы, сени эркин уьйлеринг, байлыгъынг, топуракъларынг, шоланы магъа бергенни сюемен», – дей. «Берейим, нечакъы да берейим, бердим сагъа шону», – дей. Дагъы гьали о бириси айта: «Дагъы гьали сени къуллугъунгну сен де айт магъа», – дей. «Дагъы сен де мени къардашымсан, къардашлыкъ, къардашгъа гёре оьзю де къайтарышын этме тарыкъ. Мени де къуллугъум бар сагъа, шу мен сагъа бары да берген затны, – деген, – къайтарып къайтаргъанынгны сюемен», – деген. Она къайтарды. Гьали бу ерде ким утду? О наглый адам оьзюню мурадына етген эди, къайтарып гетме де гетди бар заты да, амма оьзюню наглыйлыгъы къалды, шо бети къалды. Адамны ожагъын, уьюн, бар затын нечик талап этип боласан уялмай? Бир гесекни бер, боламысан деп айтмай. Муна шолай итти адамлар бола. Аллагьу Тааланы алдатып болмай бирев де. Инсанланы итти адам булан алдатып болмагъан сонг шулай. Аллагьу Тааланы да алдатмайыкъ, оьз-оьзюбюзню де алдатмайыкъ. Аллагьны алдына ачыкъ юзюбюз булан бармагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да.